Halo teman-teman, bertemu lagi di channelnya Rahman Story. Jadi hari ini aku sama istri aku kembali ke ladang lagi teman-teman, atau ke kebun. Nah di sini ternyata saya lihat tanaman kita yang kemarin tuh udah pada besar-besar semua teman-teman. Udah lumayan lah, walaupun nggak pakai pupuk ya. Ini udah gemuk-gemuk karena tanahnya subur teman-teman. Oke, jadi hari ini aku sama istri aku udah bawa banyak banget bibit teman-teman nih yang kita susah payah dapatkan teman-teman. Akhirnya dapat juga bibit-bibit yang mantap-mantap nih. Di sini ada cabai dan apa ini? Ternyata ada cabai yang panjang-panjang kayak gini teman-teman. Terus ada labu. Ada labu juga teman-teman. Wah, ada kangkung dan ada ini terong teman-teman. Mantap. Jadi hari ini rencananya kita mau tanam-tanam sayur lagi teman-teman. Kita mau camping, kita mau santai di hutan teman-teman, di ladang. Ini kita nggak pakai tenda, kita pakai atap seperti ini aja karena repot teman-teman, bawa tenda itu berat banget. Jadi oke lah. Oh ya, di sini juga kemarin itu banyak ada yang komen teman-teman, katanya jangan terlalu pas. Kemarin kan saya bikin video itu kita mau nanam-nanam, mau bikin kebun. Ada yang komen juga katanya jangan terlalu berhayal katanya, nanti kalau jatuh tuh sakit katanya. Ini kita nggak berhayal teman, memang benar-benar kita tanam di sini nih sayur-sayuran. Dan untuk kebun besarnya atau kebun kerasnya di sini kita tanam sawit juga teman-teman. Sawitnya itu udah kurang lebih 150-150-an yang udah kita tanam teman-teman. Mantap banget, makanya nih semoga aja kita bisa berhasil di sini. Oh ya, di sini pondoknya masih belum jadi teman-teman, belum ada karena prosesnya lama banget. Ini kita nanam ini pun lama banget, 1 mingguan baru bisa ditanam kemarin. Oke lah, kita lanjut beraktivitas teman-teman. Mantap. Kita lanjut tanam-tanam dulu. Ini saya harus mempersiapkan peralatannya teman-teman. Oke, kita lanjut aja lah langsung. Oke, nah ini dia teman-teman. Ini timun teman-teman yang udah kita tanam kemarin. Ternyata dia tuh udah besar-besar. Bentar lagi ini kita panen. Nanti kalau udah musim panen kita buat video lagi di sini. Bakal kita bikin video terus karena kita belum bisa masuk hutan teman-teman karena masih sibuk banget pekerjaan di ladang ini. Jadi kita buat video di ladang dulu. Kita menikmati suasana di ladang teman-teman. Nih, dan di situ tuh ada kacang, udah besar juga, dan ada baluh teman-teman. Labu ya. Oke, ini saya mau lanjut nyangkul dulu teman-teman. Kita mau nanam cabai dulu. Oke, nah ini istri aku mau nanam buah atau sayur terong teman-teman di sini. Tuh di sini tuh tempatnya mantap. Ini kita di kebun ini tuh nggak menggunakan pupuk teman-teman. Kita coba tanam secara alami aja teman-teman. Karena kalau pakai pupuk ya kurang sehat. Ini kita tanam sayur-sayuran dengan pupuk yang alami langsung dari tanah teman-teman. Semoga saja bisa tumbuh subur teman-teman di sini. Oke, akhirnya beres juga teman-teman. Saya emang sedikit ngambil video, kalau urusan menanam tuh mungkin membosankan nontonnya teman. Jadi tadi itu saya udah selesai tanam cabai dan juga terong teman-teman. Ini masih ada 3 bibit yang belum kita tanam. Nantilah kita tanam teman-teman. Ini aku sama istri aku mau lanjut nyari buah-buahan hutan lagi teman-teman. Karena di pinggiran hutan sana itu ada yang berbuah saya lihat. Jadi kita let's go aja lah mengambil buahnya teman-teman. Oke, ini tempatnya kita nyari buah-buahan lagi. Istri aku mau nyari buah-buahan hutan. Ada kodeo. Tuh buahnya di sana teman.
Mungkin di kamera nggak kelihatan, tapi nanti kita lihat. Di sana ada buah tuh sana. Terus di sana ada juga teman-teman tuh di situ. Nanti kita cari yang ke situ dulu, baru kita masuk ke yang di situ teman-teman. Yuk kita let's go. Istri aku semangat banget ya. Nah ini sawit-sawitnya teman-teman tuh udah kita tanam. Tuh udah ada monyet teman-teman ternyata di sana. Keduluan monyet. Oke tuh sawit kita udah ditanam teman-teman. Mantap lah. Kita lanjut. Oke. Ternyata ini tanaman kita kemarin teman-teman tuh. Ini labu teman-teman, labu kuning. Makan binatang dia. Ini udah sampai di tepian hutan teman-teman. Oke, nah sana dia buahnya teman-teman tuh. Bisa kalian lihat bergelantungan. Ini buah mangga hutan teman-teman. Oh, tadi ada monyet kesini, gerombolan monyet nih. Oke lah, kita lihat dulu apakah udah jatuh belum mangga hutannya. Jadi aku mulai mencari teman-teman. Semoga saja ada. Ini video vlog biasa aja teman-teman. Ada tong. Kayaknya belum. Oh, teh. Teman-teman ada satu. Oh. Mentah. Mantap, masih belum matang teman-teman. Kesini monyet. Monyet tuh dimakan sama monyet. Oke, kita masukkan dulu. Kita cari dulu teman-teman. Kalau udah matang nih rasanya enak teman, mangga hutan nih, manis. Oke lah, kita lanjut dulu nyari yang ini teman. Kalau nggak dapat kita lanjut ke pohon buah yang satunya lagi. Ini dia teman-teman buahnya. Tuh bisa kalian lihat ke atas sana. Banyak banget teman-teman buahnya. Tapi sayangnya belum matang teman-teman. Mantap banget. Ini mungkin kita tunggu kurang lebih 2 minggu lagi baru dia matang teman-teman. Banyak. Tapi monyet udah ada yang menyerbu ke sini teman-teman. Yang muda-muda kayak gini diambil tuh, dimakan sama monyet, tupai. Payah. Tuh, bekas monyet teman-teman. Tupai, kalau nggak tupai monyet. Diambil sama dia yang belum matang. Istri aku tadi nggak kesini dia. Mana dia di sana? Tuh suaranya. Mi. Oh, sana dia. Oke lah teman-teman, kita mau lanjut dulu. Karena udah sore juga ini teman-teman. Kita lanjut survei sungai lagi teman-teman. Untuk siapa tahu kan ada sungai yang mantap buat mancing. Mantap banget. Itu istri aku teman-teman, dia lagi nebang pohon untuk membersihkan buah-buahan di situ karena limbu banget kalau bahasa Dayak teman-teman. Hampir saja pohon sawit itu terkena teman-teman. Oke lah teman-teman, kita lanjut dulu balik ke camp. Tadi saya udah cek teman-teman, tuh di arah situ sungai kecil banget. Jadi semoga di video berikutnya kita akan nyari sungai yang besar ke arah belakang sana, masuk ke hutannya sana teman-teman. Ini dia udah selesai bersih-bersih teman-teman. Menuju ke shelter dulu kita. Capek ya Bu? Walaupun capek tapi cantiknya. Tuh. Ya ke sana teman. Oke, yuk kita menuju ke shelter juga teman-teman. Lanjut. Sana shelter kita di atas sana teman-teman. Di atas bukit. Kita pulang dulu. Lumayan jauh ke atas sana teman-teman. Haus banget teman-teman. Ternyata tadi istri aku tuh lupa bawa gelas. Kita minum sini aja.
Ah, akhirnya beres juga teman. Ini semoga malam ini nggak hujan. Kalau hujan auto basah di sini teman, tapi nggak bakal hujan kayaknya. Ini untuk hari ini nih makanan udah kita sediakan dari desa teman, karena hari ini tuh kita kerja teman-teman, bersihkan kebun buah dan juga tanam-tanam teman. Kita nggak sempat waktunya untuk masak-masak. Jadi malam ini kita tidur di sini, kita nikmati suasana di ladang teman-teman, mantap. Oke, udah sore banget teman-teman, tuh hampir gelap tuh. Istri aku dia udah turun berangkat mandi teman-teman ke sungai di bawah sana. Jadi kita susul mandi juga teman-teman, biar seger badannya. Suasana sore hari teman-teman seperti ini. Oke, kita susul lagi tuh, istri aku di sana, dia mandi tuh di situ. Cuk, kita mandi juga teman-teman. Oke, nah teman-teman, jadi sekarang udah gelap dan saatnya kita makan teman-teman, karena lapar banget. Oh ya, ini kita juga udah beres selesai mandi teman-teman. Jadi saatnya kita makan. Sangat Bukan apa namanya. mantap banget teman-teman. Makan dulu kita. Mungkin kalau lauknya enak kayak gini di kampung udah biasa teman. Tapi ini lauknya enak, tambah suasananya juga mantap. Jadi pasti kita makan itu bakal lahap teman. Apa itu namanya? Oke, kita makan teman-teman. Nah. Kalau makannya tuh biasa aja teman. Yang bikin luar biasa itu suasananya. Dengar nggak teman? Lanjut makan teman. Tadi itu teman saya survei sungai. Di bawah situ tuh ada sungai kecil, cuman nggak tahu ikannya ada apa enggak. Kalau ikan kecil udah pasti ada teman. Sungai besarnya belum ketemu nih.
Biarlah, tak usah hiraukan teman-teman. Lanjut makan aja. Ngapu. Seger teman-teman, habis makan bawang ngudut dulu. Kita nggak boleh sampai mati api ini, soalnya korek gas saya tadi pecah. Ini dia pelakunya teman-teman. Ribet ya. Seger. Aman sih kayaknya, nggak bakalan hujan. Tadi itu teman pas makan ya biasalah di hutan teman-teman. Aneh sekali. Sampai setelah selesai makan pun masih aneh rasanya teman-teman. Tapi ya maklum di hutan ya, seperti itulah. Rasanya mantap teman-teman, habis makan terus ngerokok ditemani suasana yang hening. Wih, mantap. Jadi rasa lelah kita bekerja itu hilang teman-teman. Coba kalau di desa pasti kayak gini tuh megangnya handphone. Kalau nggak megang handphone ya banyaklah kerjaan, intinya nggak bisa santai, nggak bisa rileks teman-teman. Kalau di ladang kayak gini kan santai banget. Oh ya teman, jadi rencana aku tuh di sini bakal bikin pondok teman-teman. Cuman kayaknya belum bisa untuk sekarang nih, karena nggak mudah banget bikin pondok tuh teman-teman. Butuh waktu yang lama banget. Kebetulan juga setelah ini aku tuh ada rencana mau masuk hutan teman-teman. Jadi kita di ladangnya mungkin 1 bulan itu 2 kali lah kita bikin video di ladang sini teman-teman. Sambil kita lihat-lihat perkembangan sayur-sayuran yang kita tanamkan. Ini semua sayur-sayuran kita udah pada tinggi-tinggi teman-teman. Jadi ya lumayan lah. Jadi yang tadi juga udah ada yang baru kita tanam teman-teman. Jadi semoga dia bisa subur juga. Intinya di sini kami nggak menggunakan pupuk ya. Kita coba alami aja teman seperti apa. Kita lihat saja hasilnya nanti. Karena tanpa pupuk itu lebih sehat teman-teman. Belum cukup ya. Sebenarnya untuk keamanan tuh lebih aman pakai tenda teman-teman kalau tidur di hutan. Tapi untuk kenyamanannya saya jujur, karena mungkin saya udah terbiasa ya pakai shelter kayak gini. Ini lebih nyaman kayak gini teman-teman, tidurnya tuh nggak pengap. Coba kalau pakai tenda itu pengap banget teman-teman. Kalau kayak gini kan enak, kita bernapas lega, gimana udaranya itu segar teman-teman. Kalau pakai tenda itu nggak enak, cuman dia aman sih sebenarnya. Kayak gini pun aman juga teman-teman, cuman dingin ya yang pastinya itu. Tergantung kondisi tempat kita campingnya juga teman-teman. Oke, nah teman, jadi sekarang kita udah selesai ngobrol-ngobrol, udah santai-santai juga. Jadi kata istri aku, dia tuh udah capek banget dan ngantuk juga teman-teman. Sebenarnya saya juga udah ngantuk, capek juga karena ini udah larut malam, mungkin hampir setengah 9-an teman-teman. Kita lama banget ngobrol-ngobrol tadi. Jadi saatnya kita istirahat teman-teman. Keliling sini pun udah saya cek aman, nggak ada semut teman-teman. Saya takutnya tuh kalau kayak gini tuh semut merah teman-teman. Tapi kayaknya aman sih sekeliling sini, nggak ada. Jadi kita bisa tidur nyenyak teman-teman. Semoga aja dia nggak ada datang nanti teman-teman. Kalau dia datang bahaya banget tuh. Oke lah, jadi saya rasa kami akan istirahat.
karena istri aku tuh udah ngantuk banget kayaknya teman-teman, kasihan nih, capek. Oke, kita istirahat teman-teman, sampai jumpa besok pagi. Besok kita lanjut lagi kegiatan kita teman-teman. Segar. Ya. Akan